Mes chers compatriotes, bonsoir. Lane ale, lane vini, depi fin 2014 ki MSM ek so bann akolit o pouvwar, nou tou pe trouve kouma nou pei pe degringole. Toulezour, kot ou gete, dan tou bann sekter. Kouma boukou ant zot, mo bien trakase pou sitiasion nou pei ete azordi, pou kot nou pei pe ale, e pou lavenir nou bann zenn zenerasion. Pandan peryod fin dane, preske tou bann minis ti gagn lord al lor televizion pou fer zot bilan e pou fer ou krwar ki tou korek dan nou pei. Dapre zot, lekonomi pe perform a mervey. Ou pos bien ranpli avek 1000 roupi ki finn fek donn ou. Ou pouvwar dasa pe ogmante. Covid finn disparet. 12 000 nouvo lakaz pou pare la an 2023. Ledikasion zanfan pe mars a mervey e zot pe gagn lekol ki zot merite. Sistem lasante top. Stad Cote d'Or ki fini kout nou 6 miliar, li ranpli avek sportif. Sitiasion law and order ek ladrog sou kontrol. Sirkilasion lor sime pe roul pli fluid depi tramway. Dilo pe koule 24/7. Bla, bla, bla. Zot pe rod fer ou krwar dan bonom Nwel. Pourtan, li bien sinp pou konpran ki pe arive. Poz ou trwa kestion. Eski ou ek ou fami pe viv pli bien azordi? Eski ou ek ou zanfan pe gagn mem sans ki bannla? Eski zot finn fer seki zot ti promet pou fer? Ou rapel zot gran promes an 2014 lor dilo? Olie dilo 24/7, ou pe gagn dilo 7 lor 24. E sa osi, ena pe gagn plis sans ki lezot. E si ou pa'nn konpran, Pravind Jugnauth li vinn explik ou li. Li dir ou ki 24/7 pa ve dir gagn dilo 24 er lor 7 zour. Ou realize enn pei kouma Dubai, an plin dezer, pa gagn problem dilo. E nou, antoure par lamer, nou kontigne gagn problem dilo. Enn bann problem MSM, se kan li gagn gouvernman, premie zafer li fer, se aret tou proze travayis. Fer lanket. Oubien li rebatiz proze la kom enn proze MSM, apre li al koup riban. Deklar piti ki pa pou zot. Get lexanp. Nou pran lexanp dilo. Le de lider mondial dan zestion dilo, se de firm fransez, Lyonnaise des Eaux e Vivendi. Diran mo premie manda, mo ti demann Prezidan Jacques Chirac si li kapav intervenir dan nou faver pou nou gagn enn de de vinn analiz nou problem dilo. Vivendi finn vinn Moris e zot finn fer trwa rekomandasion. Enn, bizin ranplas bann vie tiyo, parski ena boukou fwit. De, bizin konstrir bann dam. Trwaziem, bizin konsider bann proze de desalinasion. E ki nou'nn fer? Nou finn lans tender, nou finn koumans ranplas bann vie tiyo par bann tiyo ki pa pou rouye dan 10 an, me ki kout pli ser. Nou finn konstrir de dam, Midlands Dam ek Bagatelle Dam, e nou finn lans tender pou enn trwaziem dam, Rivière des Anguilles. E nou finn osi demann tou bann nouvo lotel ki zot bizin ena zot prop plan de desalinasion. MSM ki'nn fer? Kouma li vini, li aret tou. Lanket pandan preske 2 an. Ou realize, si nou pa ti konstrir Midlands Dam ek Bagatelle Dam, ki sitiasion ti pou ete azordi? Mo pran langazman avek ou. Nou pou redemar bann proze ki nou ti komanse. E osi, mo finn deza dir li, nou pou aret deforestasion ki sa gouvernman la finn les fer pou devlopman konstriksion sovaz. Zot finn ranplas lafore avek beton. Apre, ou sirpri, nou gagn mwins lapli. Dan mo gouvernman, mo ti aret enn proze golf, lakoz samem. Plis, pa ti donn okenn drwa koup bann zarb, amwin li zistifie. Nou bizin enn vre plan pou lanvironnman, pou enn Moris pli ver. Enn deziem lexanp, metod katastrofik di MSM. Ou rapel ki zot ti dir lor proze metro an 2014? Papi ti dir proze metro, nou pou fout sa deor, pa pou ena, kisannla pou pey sa? Lot kote, Piti ki li ti fer li? Li ti ekrir Premie Minis Modi pou dir li pa ed Moris pou finansman. Azordi nou ena tram, pa metro, e pa kone konbien sa pe koute. E olie amelior sirkilasion, ou kone ou, dimoun ki al travay, dimoun ki al fer shopping, paran ki al kit zanfan lekol, trafik pe bloke partou. Pe perdi boukou plis letan lor larout, pe konsom boukou plis lesans ou diesel, e pe ena pli boukou aksidan. Swadizan zot proze ti pli bon marse, ki pa sir. Nou proze ti lor piloti, dan bann lavil sirtou, ki li Vacoas, Rose-Hill, Quatre Bornes, et cetera. Me la, nou pou bizin trouv solision. Parey kouma mo'nn dir ou lor delo. Pou trafik ki tram pe koze, nou pou revwar striktir proze la e reget plan orizinal la ki ti prepare avek bann led bann Singapourien. Nou bizin ki ou kapav sirkile libreman lor semin, pa kouma aster. Olie get priorite, zot inn met kas dan tram e li finn vinn enn trou san fon. E li fer sitiasion la pir. Parey zot finn met 19 miliar dan Safe City pou espionn lor tou dimoun, zot mouvman. Pe kapav ena krim, parey kouma finn ena dan fe Soopramanien Kistnen. Pourtan, gras a MSM, la kamera pa travay. Parey zot finn met 6 miliar ou larzan dan Stad Côte d'Or, ki finn vinn enn lelefan blan. Kot olie nou bann zenn kapav epanwir, se lerb patat ki pe fleri. Ti ena lot priorite. Azordi bann fami morisienn pe trouv zekler pou zwenn le de bout. Boukou fami morisienn finn bizin ris diab par lake pou selebre Nwel. Azordi nou pei andete ziska lagorz. Zot finn kontigne e pe kontigne devalie nou roupi. Rezilta, tou seki inporte pou kout pli ser. Inflasion, ki enn tax lor limem, li inn pran lasanser. Zordi li 12 poursan, li pou remonte la. E zot finn met lame partou pou pran kas. Labank Moris, 168 miliar. STC, 2.4 miliar pou pey enn parti Betamax ki finn kout 5.5 miliar gras a zot aksion ireflesi. CEB, 6 milion, 6 miliar, pardon. FSC, Ports Authority, parey, de santenn e de santenn de milion ki finn bangole. E finn kontigne nom kopin kopinn avek gro gro saler, 200 000 roupi, 400 000 roupi, ena mem pa 1 milion roupi par mwa. E zot kontigne pran det ki ou zanfan e zenerasion fitir ki pou bizin peye. Lakoz lavi difisil, ou pe pran det pou roul lakwizinn, oubien pou pey letid ou zanfan, oubien pou aste enn terin, oubien pou konstrir enn lakaz, oubien pou biznes. La, dan sa sitiasion la, gouvernman finn ogmant to dintere sink fwa dan enn an. 143 poursan dan enn an total. Seki vedir tou pri pou ogmante ankor. E ou a dire pa finn ase gagn kout masi, aster zot anonse ki CEB pou ogmant tarif elektrisite ant 19 poursan ek 24 poursan la, lemwa prosin. Me sa pou afekte tou bann Morisien, parski li pou ena enn lefe kaskad lor tou bann pri. E malgre ou soufrans, malgre lagrev de lafin de misie Nishal Joyram, zot refiz bes pri lesans ek diesel, alor ki pri mondial pe kontigne bese. Tou sa parski zot finn fini dilapid tou larzan. Rezilta, lakes vid, robine sek. Me zot kontigne koumsi rien n'était. Zot kontigne avek zot bann nominasion, kopin kopinn. Zot pe kontigne devalie nou roupi. Zot pou remont to dintere, ou pou trouve. Zot pe konstrir bann proze ki pa prioriter e kontigne ogmant det. Tousala zis pou zot kapav al koup riban e met kas dan pos. E zot pe kontigne devir tou anba lao. Nou pei pe rekile. Ou ti pou krwar ki enn zour lekiri Gujadhur pou ferme? Se enn parti nou listwar de 119 an ki finn ale. Kifer? Parski Pravind Jugnauth bizin protez enn sel dimoun. Limem ena tou seval dan bann plizier lekiri. Li kontrol lekours. Li ena mainmiz lor GRA e sirtou propriyeter bookmakers. Bann Gujadhur finn refiz swiv zot dikta e zot finn prefer met lakle sou payason. Ou kapav devine kifer Pravind Jugnauth protez li sa kantite la. Li pe aranz lekours. E avek so bann lisans gambling, li pe rekolte de santenn, de santenn de milie tou le semenn. Ou rapel, mo ti amenn bann exper angle pou met lord dan lekours. Ki finn ariv sa rapor, rapor Parry? Partou kot ou gete, se lamafia. Aster pe rod ferm ou labous, si ou koze, ou trouv lapolis debark kot ou. Ou trouv kapav instal ou kan pe fouy ou lakaz, kot nou trouve finn arive dan bann ka. Pe pas bann regleman pou obliz bann radio vinn flat gouvernman, savedir zot bizin vinn tir twa. E anmemtan, MBC pe fer propagann pir ki zame. Nou nepli viv dan enn demokrasi. Nou dan enn otokrasi. Malgre sa, zot pou rod sirviv. E zot pou rod sirviv par trwa fason. Koz bann foste lor bann adverser, sa zot for ladan, palab. Esey aste konsians dimoun avek money politics, ki zot pe fer. E trwazieman, frod elektoral. Se akoz de sa ki nou bizin enn leadership eklere, avek enn lekip konpetan e avek enn vizion kler. Seki mo le fer an se zour de Nouvel An, se donn nou enn mesaz despwar. Fode pa krwar ki lavi se enn fatalite, nou bizin aksepte tou. Gard konfians. Gard konfians parski ankor ena bann patriot dan Moris ki konn fer diferans ant larb ek lafore. Gard lespwar ki an 2023, lanasion morisienn pou kapav pran so destin dan so lame e angaz li dan enn prosesis de vre sanzman pou remet lord partou, ki li dan lekonomi, ki li dan konba kont koripsion, ki li dan law and order ou konba kont ladrog. Nou bizin redonn konfians a nou bann zenn dan legalite de sans. Nou bizin reget tou bann institision de fon an konb, enn vre riptir e reinvansion. Gard lespwar ki nou kapav met bann striktir an plas e pas bann lalwa pou kre bann vre gard-fou e fer sir ki nou pei zame pa retonm dan lame mafia. Lespwar ki tou Morisien kapav vreman santi ki dan zot lavi de toulezour, ki nou pei apartenir a sakenn dant nou, pa selman enn klan. Lespwar ki nou kapav aret le deklin. Lespwar ki nou kapav fer bann pouritir ale. Lespwar ki nou pei pa kapav kontigne e bizin kapav anfin respire. Sa nou devwar gard lespwar. E se mo devwar onor sa lespwar la. Me pou resi, li inperatif ki nou res ini e pa sed a bann ki pou rod diviz nou. Zot pe seye deza. Se dan linite, kom enn sel nasion ki nou kapav sorti dan sa kosmar ki nou pe viv la. Se ansam, lame dan lame, ki nou kapav resi amenn sanzman e baley bann mafia atraver zarm ki Parti Travayis finn donn nou. E ou kone ki zarm? Li donn ou enn zarm dan ou lame, drwa de vot. Fode pa personn resi anpes ou vote sa enn fwa la, oubien kokin ou vot, enn lot dimoun al vot dan ou plas. Ansam, nou pou kapav relev bann defi ki devan nou. Sanzman la pe vini. Sanzman pou vini. Mo pran langazman, o non di Parti Travayis, ki nou pou ramenn lakonfians e nou pou travay pou merit ou konfians. Mo konfian ki nou pou kapav transform nou pei. Vini avek mwa, nou ena enn panse spesial pou tou Morisienn, tou Morisien, sirtou bann ki finn perdi enn pros, ki pe soufer o silans e pe pas bann moman difisil, ki ou dan Moris, ki ou dan Rodrig, ki ou dan Agalega ou Sin Brandon. Gard lespwar e rasanble otour Parti Travayis. Vini avek mwa swet zot tou enn bonn e erez ane 2023.